Lezenn, si li egal à ne pas manger, à même parfois à ne pas boire, nou al dekouver ki seki li fer, li briz tou lien osi pou enn moman avek le manger et le boire. Me lezenn, les mwa dir zot ki se enn mwayin efikas, le jeûne et la prière, pou briz bann form dadiksion. Ninport ki adiksion ki nou kapav ena, kot la nou pe domine par bann vis, pasion, oumem par bann problem sexiel, fornikasion, pornografi, adilter e tant d'autres choses ki an abominasion vizavi Lesegner, konpran ki avek le jeûne et la prière, ces choses, ces addictions kapav et brize. E mem lomosexualite, li ariv et brize. Dan Joël, toujours le chapitre 2 au verset 28, vwala seki li dir. Li dir ki, après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair, vos fils, vos filles prophétiseront, vos vieillards auront des songes, et vos jeunes gens des visions. E kan nou trouv seki Lesegner promet e seki li anvwaye, nou konpran ki kelkepar sa bann zenn la e sa bann fis e fiy la, seki tou adiksion finn et anleve de zot. E kan nou, nou pe zene, sela li pran plas. E se otre soz ki vinn lor nou bann fis e nou bann fiy, e lor nou bann zenn zan. E nou kone ki seki vini, se lapwisans de Lespri, e nou kone ki lapwisans de Lespri, se enn pwisans liberatris, kouma nou finn fek lir. Seki vreman etonn mwa dan laparol de Die, kan nou lir dan 2 Kronik, le sapit 33, verse 1 a 13, nou trouv ki ena enn lerwa, le fis d'Ezekias, ki apel Manasa, e laparol de Die dir nou koumsa ki telman li ti mesan e li ti vreman rebel vizavi di Segner, ki larme asirien finn vini e finn met enn par so nene, li finn tir li e finn amenn li kaptif an Babilonn. Kelkepar, nou al dekouver ki so dezobeisans finn amenn li an kaptivite. Me seki etonan, se ki malgre ki sete enn om rebel, wicked, kouma Angle dir, e li ti kelkepar mesan, e koumsi pa ti ena lakrint de Leternel, me kan laparol de Die dir nou koumsa, li'nn imilie limem, li finn zene, li finn priye, Die finn azir e finn ekout so lapriyer, e li dir nou koumsa ki Lesegner finn ramenn li a Zerizalem dan so rwayom, setadir li'nn retrouv so rwayom ki li ti'nn perdi. E se rwa, li finn kone ki Leternel est Dieu. Ce matin, en ce dernier exhortation, ki nou konpran ki pwisans ena dan se servis rezonab ki nou fer o Segner e kouma rekonpans, abondans kouma kaptivite et brize e kouma nou retrouv seki Lesegner inn donn nou e li'nn promet pou akord nou. Amen.